Тепӗр ҫур ҫултан ҫӗршывра хурт-хӑмӑр ӗрчетесси пирки калакан саккун вӑя кӗрет. Ӑна Патшалӑх Думин депутачӗсем иртнӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче йышӑнчӗҫ. Документ мӗнпе паха пулнине республикӑри утарҫӑсем ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Артамоновпа сӳтсе яврӗҫ. Хурт-хӑмӑр ӗрчетекенсен ӗҫне йӗркелекен саккун тухнине ырламалла паллах, терӗҫ тӗл пулӑва килнисем. Пыл хурчӗсем ӳсен-тӑрансен 80 процентне шӑркалантараҫҫӗ. Уй-хиртен мӗнле тухӑҫ пуҫтарса кӗртесси те вӗсенчен нумай килет. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх юлашки ҫулсенче вӗлле хурчӗсен шучӗ чаксах пырать. Калӑпӑр, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче ҫӗршыври мӗнпур хуҫалӑхра 4 миллион ҫурӑ ҫемье шутланнӑ пулсан, 2000-мӗш ҫул тӗлне ҫак йыш 3 миллион та 400 пинпе танлашнӑ. Сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Хуртсене тӗрлӗ чир-чӗр ҫулӑхни тӗп тӑвать. Ҫав вӑхӑтрах ҫын айӑпӗ те пур. Пӗлтӗр 30 ытла регионта вӗлле хурчӗсем пысӑк йышпа пӗтнӗ. Инкек патне ял хуҫалӑх культурисене имҫамланӑ чухне йӗркене пӑхӑнманни илсе ҫитернӗ. Ҫӗнӗ саккуна шӑпах хуртсене сыхласа хӑварас тӗллевпе хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн хуҫалӑхсен уй-хирти лаптӑксене имҫамлас пирки хурт-хӑмӑр тытакансене 3 кун маларах массӑллӑ информаци хатӗрӗсем урлӑ систермелле. Ҫапах та саккунра ҫак ыйтӑва ҫителӗклӗ таран тимлӗх уйӑрманни пирки пӗлтерчӗ республикӑри утарҫӑсен агентствин ертӳҫи Геннадий Максимов. Ҫавӑн пекех документ хурт-хӑмӑр ӗрчетме ирӗк паракан вырӑнсене ҫирӗплетет. Кашни утарӑн ветеринарипе санитари паспорчӗ те пулмалла. Чӑваш Республикинче пӗтӗмпе 2987 пасека тытӑнса тӑрать. Вӗсенчен 96 проценчӗ ӗнтӗ пурне те паспортизаци тунӑ. Вӗсенчен унта 42 пине майлӑ чылай ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ. Утарҫӑсен пӗрле пухӑннӑ чухне сӳтсе явмалли чылай пулчӗ. Халӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви пыл хурчӗсене ӗрчетмелли ветеринари йӗркисене улӑштарас тӗллевлӗ. 2016 ҫулта йышӑннӑскерсене ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ. Документ проекчӗпе паллашнисем унта ҫитменлӗхсем пуррине калаҫҫӗ. Чӑваш Енри хурт-хӑмӑр ӑстисем те канашлура хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Сирӗн сӗнӳсемпе асӑрхаттарусене Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствине ҫитерӗпӗр, терӗ Сергей Артамонов министр. Хуртсене тӗрлӗ чир-чӗр ҫулӑхни те пӑшӑрхантарать утарҫӑсене. Хӑшӗ-пӗри пыл хурчӗн ҫемйине йӳнерех хакпа Узбекистанран саккуна пӑхӑнмасӑр кӳрсе килет. Ҫак ҫемьесем вӗсем пирӗн пата хӑйсемпе пӗрле чирсем илсе килеҫҫӗ. Халь пирӗн республикӑра ҫӗнӗ чирсем тухма пуҫларӗҫ. Мешочатый расплод, акарапидоз тата ҫав илсе килнӗ хуртсем пирӗн хуртсемпе пӗрле аталантарнӑ май вӗсем улшӑнаҫҫӗ, малтанхи пек хӗл каҫла каҫаймаҫҫӗ. Эпӗ ҫавӑнпа шутланӑ тӑрӑх, пирӗн ҫавна тӑрӑшмалла пакетсем Узбекистанран Чӑваш Ене урӑх илсе килмелле мар тесе шутлатпӑр. Хуртсен сывлӑхне вӗсем мӗнле пыл пуҫтарнине те кашнин тӗрӗслеттермелле. Ҫакӑ чир-чӗр сарӑласран та асӑрханма пулӑшӗ. Иртнӗ ҫул ветеринари служби пылта антибиотиксемпе пестицидсем пуррипе ҫуккине палӑртакан хатӗр кӳрсе килнӗ. Ӑна ҫуркунне ӗҫе кӗртӗҫ. Сӑмах май, Раҫҫей Правительствин йышӑнӑвӗпе им-ҫампа усӑ курассине малашне Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗ асӑрхаса тӑрӗ. 2011 ҫултанпа ҫак тивӗҫе никам та туса пыман тесен те юрать. Ҫавна май вӗлле хурчӗсене сиен кӳрекен хими им-ҫамӗ уй-хире лекмес шанӑҫ та ӳсет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Михаил Солин.